Non, ena tou kalite, ena boukou konpagni ki vini pou aprann inpe ki pe fer la e prepar sa, swa dan dot landrwa. Ena ki pe vinn isi osi pou aprann letan ki bann la pe organize. Antie lakot pou ena bann landrwa, enn tipe koumsa, ki bann la pe pou koumans fabrik sa, zot pe organize. Donk, be, ala li la, serye, serye, hein. Apre, deziem zafer, se ki sa nou pa kapav les li enn semenn la. Al filme laba kouma li pe fonksione. La, nou bizin enn bann lekip ki vini, ki ponpe, ki fer so travay. Mo pa krwar li pou tini enn mwa, get li kouma li pe bien fonksione. Li rann enn servis, met bann dimoun ki bizin pou, kouma dir, kontign sa lasenn la. E ala li la, antouka, li mari, li dan sa bann moman la, mwa, mo'nn viv li Pomponette, letan nou kraz baraz, mo pe viv li la, mo'nn viv li 11 Zilie. Se dan sa moman la ki, kouma dir, sa Moris avek sa lafors la, sa lespwar, sa lavi la, sa ala li la. E deza ena enn solidarite orizontal, li mari interesan, se ki tou dimoun pe mobilize pou lepei, pou nou lavenir, parski li konsern lavenir nou, lazenes ki pou plis soufer de sa. E li ti pou interesan ki le gouvernman ena enn politik maritim e zestion di teritwar bien defini e aprann de sa bann erer la pou ki a lavenir nou pa regagn enn zafer koumsa ankor. E vwala. E anfet, e seki mo anvi dir lapopilasion, losean, li fer avek plizier gout delo. Nou tou nou reprezant enn gout delo, me nou tou nou kapav amenn nou gout delo pou fer losean la, pou mobilize ansam. Ansam nou pli for. Anfet, lekol isi pre, Hamilton, e vi ki yer pa'nn kapav fer klas, sa loder la telman for ki nou bizin evakie. E zordi lekol ferme, dan Mahebourg okenn plas pena okenn lekol. Tou lekol ferme, wi. Perdi enn zourne, vi ki ti ena COVID-19, lekol ti ferme osi, e ti perdi ankor zourne, wi. Pa pou gagn sa kantite letan pou aprann kouma pou exame tousala, wi. Enn problem pou nou, la, isi. Donk, mo'nn vini gramatin depi 10 er. Nou pe ed bann kamarad ki ti deza sir plas pou fer zisteman sa bann zanr de boudin la pou ki nou anpes delwil vinn ziska Mahebourg. Donk, depi se matin, loder li mari for, me aparan, depi seki mo konpran bann abitan, loder depi yer li mari, mari for. Li extra deplezan, fer plizier fwa mo'nn res eternie e li very concerning parski ena boukou dimoun ki pe bizin met sa bann boudin la dan delo. Donk, mo vreman kontan pou trouv le nonb de personn ki vinn rezwenn pou fer sa, lasolidarite de bann Morisien. E nou vreman soke pou trouve ki gouvernman, be, li bien fer fout ek seki pe arive, li, sorry, me zot dan biro, li pa pe servi nanye seki zot pe fer. Li ti pou pli interesan ki, nou tou kone zot finn fane, me li ti pou pli interesan si zot desann lor terin, vinn ed nou, donn enn koudme. Donk, vwala, mo bien, kom dabitid, mo bien desi di gouvernman, de zot mank de volonte, si mo kapav dir, ki pe arive an se moman. E vwala, mo ti a voudre, kouma dir, fer enn apel sirtou a bann Morisien pou dir zot ki si zot pe vinn ede, bann loder mari for lor lakot. Donk, fer bien atansion, met mask si posib, si zot gagn bann alerzi, bann problem respiratwar, pa koste pre, parski li vreman irit poumon, li vreman irit lagorz, et cetera. Donk, fer bien atansion, sirtou bann ti zanfan, pa koste pre ar delo, pa gagn kontak ar delo, me vwala, me sakenn kapav ede de so fason, nek ede maximum zot kapav, se tou. Vwala. Aktielman, deza apre COVID, nou gagn enn sok e nou ena, kouma mo pe dir toutaler la, nou ena bann zom, nou ena apepre, mo panse tou bann plezansie ki la, nou investi boukou pou nou biznes e nou osi investi dan le fon de Leta. Nou satisfe deza ki gouvernman inn ed nou pou COVID e nou ti pe prepar nou zisteman pou larelans. Nou tou pe investi boukou dan bann formasion zisteman pou nou re-ankadre nou bann staff. Me azordi, avek sa katastrof ki nou gagne la, be, nou demann nou, be, kouma nou pou fer pou releve? E ki gouvernman pe propoze, zisteman, pou ankadre bann plezansie e osi tou sa bann skipper, mem bann peser ki la? Kan nou pe koze, nou pa pe koz zis pou nou. E osi mem pou nou landrwa, pou nou vilaz Mahebourg, parski sa, li ena enn inpak ekolozik e mo pa krwar li pou remedie dan 1 an, 2 an. La, nou pe koz 10 an, 15 an. Ase zot met enn bann boudin, bann bouwe kot L'Île aux Aigrettes, kot le parc marin, se bann sit Ramsar. Mo panse li ena enn aspe internasional, kouma mo pe dir, parski se bann sit ki proteze par l'UNESCO. Donk, pou mwa, Leta bizin, biensir, zot pa kapav, bizin demann led. Parski zordi, yer nou vinn la, yer tanto 8 er diswar, tou dimoun inn fini pliy bagaz, Coast Guard inn fini al lakaz. Me nou, nou la, nou anvi fer kiksoz pou sov nou lagon. E nou, nou pe atann ki gouvernman vini, propoz nou kiksoz, e non pa pou ranpli pos. Parski sa bato la, li ena lasirans, sa, vouzot. Mo panse gouvernman pou al ver sa bann bato la pou gagn lasirans, me kan pou dedomaz pa zis Leta, me nou tou ki la. Vwala, vwala. Les pêcheurs, bien sûr, normal, normal. Donk, vwala enn tipe. Mwa, mo enn peser, mo ena 40 an lexperyans apepre, aproximativman. E pou nou, se lakominote peser de Sides, lakot Sides ki an premie lign, parski nou pa bizin bliye ki nou gagnpin se lamer. E la, depi avan yer, nou lor somaz teknik. E yer mem, mo'nn koz ar laminis konserne, kot li'nn dir mwa, li finn dir mwa ki sa polision la, dan sispan, li pou ale. Mwa, mo pa dakor ar sa, mwa. Kifer mo pa dakor? Parski ou rapel lepizod Exxon Valdez, kot kan ti eswe an Alaska, avek Erika ki ti eswe dan lekot Breton, ziska ster sa sekel la ankor la. Be, kouma misie leminis la, li kapav dir koumsa, dan 6 mwa, tou finn fini vinn normal? Sa, ou koz avek minis de lapes, ou pe dir la? Wi, wi. Mo pa dakor ki, parski polision, premierman, la, get la la. Ou pe trouv delwil la, lao. So pli grav la. Letan sa bann disab la absorbe, li ris sa. Ou kone konbien tan sa pou ale la? Ou aproximativman konbien? Mwa, mo dir li bizin gagn enn bann exper etranze ki pou bizin vinn la pou sitie konbien tan sa polision la kapav dire. Mwa, mo dir ou li kapav 20 an. 20 an kareman. Wi, li kapav 20 an. Aster, imazinn ou, 20 an peser pa pou lapes. Dayem, mo dir ou, nou somaz teknik depi avan yer. Be, zisteman, minis la ti dir zot pou gagn bann indemnizasion. Indemnizasion, wi. Mo'nn dir peser, ou bizin kalkile peser, li manz tou, li lapes zordi, li manz tanto. Li lapes dime, li manz dime tanto. E la, si li pou pran, sipa, 2, 3 mwa pou li donn enn indemnizasion peser, be kimanyer peser pou fer? E apre, indemnizasion la osi. Nou pa pe dir nou, nou pe rod, sipa ki zafer, me pou lemoman, li bizin donn enn indemnizasion adekwa. Apre letan, si sa polision la pou li, aproximativman, li kapav 20 an. Li ena enn bel domaz sa. Bizin rekonpans peser.